Chayaramuni. Imaynallan kashankichis wayqeykuna, panaykuna? Noqapis chiraqmi chayarimushani. Hatun harawita q'episqan, chirichawan, wayrachawan, paris chayukuspa, yachaywasinchis p'unchaynintan yuyarispa. Wiraqocha umalla hamawt'a, Renato Cardeña, wiraqocha hamawt'akuna, llapa tayta mamakuna, llapa ch'awchi masiykuna, yachay atipaq wayna sipaskuna, kunanmi mastarimusaq hatun harawita, kuraq taqayninpi aqnata nin. Munasqay yachay wasillay, suyqa taqayninpi aqnata nin. Kunan p'unchay qancharinki, munasqay yachay wasillay, sutiyki Jerónimo Zavala, hunt'ayunkitaqmi 56 watata. Llapallayku wayna sipas yachaqkunapis, tayta mamakunapis, hamawt'akunapis puririnku huk sonqolla yachay wasinchis p'unchayninta yuyarispa. Arí, q'esachuyta ch'utirkuspa napaykamuyki. Rosas t'ika, phanchiri. Amapuni qhepaman purinkichu, ñawpaqman purisunchis. Yachay wasillay. Sapa wata sonqo ruraykipi yachaytan atipani. Arí, noqapis allintan qhelqamaytutapis yuyayniytapis pashkarimuni. Pipas maypas hamuchun, manan qhepaman purisaqchu. Hamawt'akuna, yachaq masiykuna, llapallanchis huñunakuspanchis ch'ulla kaypalla tutatapis.